Ngiroko ni ati ntuku imwe kinyuma ya kamiti njeru ya Arithi Igembe North utaarwe oro, muthenya wa rwari ni bwatanite na ucokia ng'ambe 28 iria ikwirikana kuiywa ni aturi bao ba Burana. Abakiaria baugite bagieta na mbere kwatanira na maabisa ba ukaria kenda utigira nindi utindiri kethire kiya warenge ntere una kinyira chiji chikwithira chiechoka. Nicholas Chabari na chunkuruki. Kuuma ntuura ya Mbarambate nteere cia Isiolo mwanka ntuura ya Nginyo, athingati bathingatite ng'ombe 28 iria ciiyitwe tariki 10 cia mweri uju gwa mugwanja, iri na muriithi uria mwene ng'ombe aandikite na kumwitigia na utonga bwake, na uria nwe aratorokete na ng'ombe inu. Jana tuliweza kupata habari ya kwamba ng'ombe wamepita upande hii. Hata through Safaricom tulijaribu kutrace hiyo mtu ambaye alikuwa mchungaji. Kwa sababu yeye ni mwenyeji wa upande hii, tuliambiwa the last saa 11 jana jioni ndio mara ya mwisho alifungua simu, na mahali ako at that particular moment ilikuwa Ntonyiri Hill, na tunajua Ntonyiri Hill ni sehemu ambayo inapakana na Kabachi na Idoleni. Ng'ombe ni yangu, waizi ndio naiba. Sasa amepata yote. Asanteni sana. Indi akari o amwe na atongeria baba bakimenagiria untu ubwegie kwithirwa antu bongwa ibo bakwijana, na untu buria bakuuga bukathi na mbere na kuruigwa nabo buru. Ningependa kuwaambia hawa, tushirikiane, wazee ya upande ya Mtuati, Meru, Karpatula, na ile belief ya kusema ng'ombe ikienda Meru haipatikani, ndio hii. Si ng'ombe ndio hii tumepata. Na ng'ombe ile kuamini ng'ombe ikienda kwa Borana haipatikani, no. Hawa ni waizi wanataka kuchanganya nyinyi. Wangesema no, Wameru wameiba na angekuja kulipiza, na hatungetaka kitu kama hiyo. Let us work, not work like that. Tusifanye namna hiyo. Wakati ng'ombe imeibiwa, tuwe na umoja upande hii na upande hii. Haswa wakamati, wanakamati ya pande ya Meru na wakamati ya Karbatula, tushirikiane. So that hiyo ugonjwa kusema tuende kuretaliate ipotee. Antu bau imwe yari kuruthanithia antu ba Borana na antu na Ameru, nontu barareterete ng'ombe ii akui na ng'ombe ingi au, kenda cioywa ciaura, Borana niyo iya yoya ng'ombe ii, ng'ombe yara na yoro antu. Kwou, riu kenda antu bau bacoka kwa guti security. Na iyo ni siasa potofu, na ni siasa mbaya. Antu baria bakuiya, ibareke utathaisa maisha ya antu, nontu rii muntu akuiya ng'ombe kuma kula mawe, ikeyirira au Ngunyo, nio ng'ombe cia Meru iria cionthe ciengerwe ni aba bangi ba Thamburu, njira iria nio iri aa. Njira iria gatwatorokete ni Thamburu. Arairi ingi aa, nacio ringi cia wamba. Muntu uria akiachia ng'ombe ciake nyayo ekeyirira ki ng'ombe icia Meru, ruuju ni matoke angi ukibwa ya mai, antu bakwoya ng'ombe cia itha, bakworwa antu, indi riu gukeragwa uti security irikuo. Bitu kwenda ni kamiti irite ngui, twamiwata njara. Mwamba ija na ajukirwe atua ai mwamba, ti community. Pia kwina mantu angi tue jaria achangia sana sana kuthukia security. Tontu ng'ombe ikiura, ibukwona ina njau na ni irarera antu. Ni lazima family ira ikianjirie kujukia tension ingi, nontu ni binto batengemea. Hawa ni wachungaji na wanapenda ng'ombe. Vile wewe unapenda miraa na ng'ombe zako, hata yeye anapenda ng'ombe zake. Hata watu wangeuawa. Hata watu wangeuana, ndio kitu ambaye hatutaki. Niko tayari kufanya kazi na my counterpart chiefs from Isiolo, pia within Igembe North, tuhakikishe ya kwamba ile wizi wa ndani na wizi wa nje wote, hata wa mifugo, umefika mwisho. Vile umetusaidia, ndio vice versa venye nitawasaidia. Na nitawaelezea, nitawahimiza hata jamii wetu wa kutoka Garbatula. This, kwa sababu hii ni picha nzuri. Ndio tutaweza kuleta hawa wafanye maridhiano. Mfugo ikichukuliwa, hakuna mambo ya kukimbilia kufanya counter attack ama kufanya revenge. Hivyo ndio tutakataa. Kuri na ugu, kuringana na OCPD wa sub-county ya Mutuati itwe Joseph Chesire, ariuga kinya muthuganirwa uria arari na ng'ombe ino 28, na kumenyekana ana akathi na mbere na kuthingatanwa nwe, na gutigira kinya barararagiria nabo gomba kwithirwa na bangite guciendia, bararagia na bao, na bajuchirwe matagaria bonthe. Huyu mwizi ametoroka na tunafuatilia. Tuko na namba yake ya simu. Wale walikuwa naongea nao tutafuata. So, nashukuru sana wananchi kwa kazi mzuri nimefanya. Na officers pia. Officers, you have done a good job. Baba bararia ng'ombe ii, antu baba baumite area ya Kinisa, na ibakumenya marietwa. Na thirikari itimama, tukathia ata mwanka tubagwate, na tukamenya sponsor bao ibao, nontu beyana ng'ombe njira beya bakaretera antu bangi, kenda antu baria basafirisha ng'ombe iu thokone nao. Kandi ni ichethawa nontu ketheteka kandi ichethawa, kithurano oro rwari kuiya ng'ombe, ko utikwona kwi bwiru ngue, kuchia area kinya uwe utikuminya, lakini bitu kwenda batwika tukua mwamba ati ndini. system iu cionthe iutumika, kaa biria biutumika ibikuminywa na gutina thina ngui ikakoma. Indi mwanka thaino, gikeno ikiri mwene ng'ombe nontu tayari narikitie na kugwata ng'ombe ciake cionthe cia 28. Bakiuga indi kiria kibatiri kwithirwa gikithi na mbere na kwonekana ni ngwataniro gatigati ga atongeria na kinya arithi bo bongwa bantu a kuthi na mbere na kurithanagia igita riria ng'ombe ciaiywa. Kuma ntere cia Nginyo, Mbita Nicholas Chabari.